Labangso adim nanglitum chinilo ma? Labangso adim ke hem kangsam pusi kipu damdam, mate jail pusi pulo. Laso adim nanglitum chethap ingtungduk ma, mate chethap ingtungduk pulote nanglitum keklem nangji kopima pulote, la non KYF ahut hedi festival along nanglitum dingdak dunsai mate ason son amo ave akam choklemlo pulote nanglitum ladak abang ke chethap longvekpo, nanglitum chethap ingtungduk pulote labangso adim chinilo. Atum ketet unji pu ke lake pai masi ave jo, thirpik an, rakling anpin. Hadak helo nanglitum labai inghaplo nanglitum. Jo, theklonglo bo. Lasi guys, finally labangso jail along neli nangchelo mate nangpaklang pon thek ke ladak helo. Nangtum jongsi chinine lang mate labangso KYF mate Karbi Youth Festival pu hedi labangso ahut jongsi nanglitum amo vangve akam choklem mate amo vangve sai jongsi choklem pulote nanglitum labangso ajail lapusi do lapen lapusi do, la hini alongsi nanglitum chethap pon longpo laso adim abang ke. Nanglitum man nangbeng chekpo, kangsam pen chenglok nanglitum koson le phoning chinine penlo. Lasi choro ne, video nanglangver kadokave followers atum aphan sitame ning aklong pen chorolo. Labangso ajail. La hello guys. Hini lapusi do, lapusi do. Jo, jail do guys de pining e. Pining mane ningkanvang do ta la hini do. Nangtum jongsi KYF nanglangdun pen amo vangve asai choklem, nangtum jongsi lapu pulote nanglitum labangso ajail along hini along nanglitum chethap pon long-ikpo. Lake lasi chere chet tu de guys, nangdun pamenon, langdun pamenang. Methang arong aje ajutang apot mesen pen kedam pachun pon thekji aphan ilitum sitame lapu arong aje kelangdun aphansi vangji mati hedi, lasi arong aje chepidun nang. Lasi lapulo guys, nangtum aphan paklang ponlo labangso ajail. Nangtum jongsi chethap ingtungduk pulote la helo. Tangte anvelo guys de ho.